Witajcie! Dawno temu nazad w jednej dziedzinie kajszych w Indiach jeden istny oznajmił, że będzie kupował afy, małpice, tameszne bambry pampunie miarkowali, co to małpiców jest mocka naokoło, wartko wypuścili się do lasa, co by jak najwięcej tych małpiców nachytać. Ten istny kupił tysiące tych afów ale kiedy on ich na Płoczocowski być mieli, te bambry ustali stopli sznupaniu za tymi małpicami. Toż też ten istny oznajmił drugi raz i że zabuli więcej, zabuli za jedna afa. To sprawiło, że tameszne bambry już zaś poszli chytać te małpice. No ale hnedki też tych małpiców proc nie było znać, proc nie było jakoś ich afa znać, a co dopiero unachycić. Zatem już zaś ten istny oznajmił i że od teroska kupi te afy za jedna. Skoli tego ale i że ten istny musiał wartko wykludzić się do sroczego miasta we ważnych interesach, u niego asystent ostał w tej dziedzinie, co by dokludzić ten skup za onego. Na łączo z nieobecności jego handlerza we wsi asystent dał do wymiarkowania, forszlagował tym bambrum taki fal. Kuknijcie ino hopy. Na ta ogromnocno klotka i na te wszystkie małpice, które ten mój szef kupił. Jo wum je skala A kiedy ten mój szef wróci się ze miasta, to wy mu je skalicie tuplowanie Te pamponie wyciągli ze szportkastów swoje uszporowane pieniądze i wraz wykupili wszystkie z korzy nachytane afy. No ale też już nigdy nie uwidzieli ani tego istnego szefa, ani jego asystenta. Ostali onym ino te małpice. No toż moje wyrostomiłe, witajcie na amerykańskim Wall Street. Eugen z Pnioków.